Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло тӕфӕрфӕс ракодта тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауы аххосӕй чи фӕмард, уыдоны бинонтӕн. Уымӕй райдыдта оперативон штабы ӕмбырд. Уӕлдай ӕргом хицауады уӕнгтӕ аздӕхтой республикӕйы рынчындӕтты туаггуыры системӕты куысты фӕткмӕ. Дзуапдӕттӕг кусджытӕн Сергей Меняйло бабар кодта туаггуыры баллонтӕ ифтонгдзинад сбӕрӕг кӕнын. Сӕйраг дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, туаггуырӕй къуылымпыдзинӕдтӕ не ййафынц. Уавӕры тыххӕй ӕппынӕдзух хъусын кӕндзысты республикӕйы разамонӕгӕн. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ссӕудзӕн лицензи кӕмӕ ис, ахӕм компани. Медицинон уагдӕтты туаггуыры системӕтӕн сараздзӕн аудит. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы сахатмӕ рынчындӕттӕ иууылдӕр ӕххӕст сты туаггуырӕй. Я попрошу вас еще раз говорить и, говорить и докладывать правду. Правду докладывать. И если есть тревожные сигналы, то не пытаться их умолчать. Мы для того и проводим и штабы дальше, значит, аппаратные совещания, для того, чтобы проблемы высветить, которые существуют, и вовремя вмешаться. И вовремя вмешаться. Да, есть проблемы, которые копились не один год. Но от того, что мы с ними, с этими проблемами смирились и не пытаемся их решить, лучше не будет. За сокрытие фактов, уважаемые коллеги, и сокрытие обстановки, будете нести ответственность. Вот вчерашний случай это показал. Оперативон штабы дзырдтой вакцинацийы мадзӕлттыл. Хъӕуы спайда кӕнын ӕппӕт фӕрӕзтӕй дӕр, цӕмӕй коронавирусы ныхмӕ фылдӕр адӕм скӕной прививкӕтӕ. Фӕллоймӕ социалон рӕзты министрады фӕнысан кодтой, ӕрвылбон кӕй зилынц кӕртытыл. Цӕрджытӕн ӕмбарын кӕнынц вакцинацийы хъомысы тыххӕй. Ныры онг уал 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы цӕрджытӕй инъекци скодтой 17%.